Pade. Oh, garo ba kami istorya kayo naman pade? Oh, gwa, pero may man akong guwang kwento. Sige na, ta, madawag ako pade. Nadalan mo itong Avengers. Dahil ko pa ito nadalan. O sige na, istorya na. Dahil ko pa nadadalan ito pade. Puli niya niyang malupitong padi. Sabihin ko sa mo, lalo na ito yung part na magkalaban si Thanos tapos si Iron Man. Puli ni sabihin ko sa mo, padi. Dakulao ng tabak ni Thanos. Espada to pade, espada. Patal-patalong garo pade. Tabakon si Iron Man. Dahil tinatamaan si Iron Man, malupitong mag-ilag. Sabi na, pag-arog kayo ni Thanos, oh. Yuko si Iron Man, masimpuan ni Iron Man, pawirong pataas, talsik sa iri si Thanos, tiriko, bulini na niya kayaw na sa iri, saput-saputan ni Spider-Man, guyudon pababa, pag guyod pababang hay, magsulpot na lang bigla si Majin Buu, pulo sa mukha si Thanos, puro pagtalsik ang hay pababa na baga, sa bato ning uppercut ni Terminator, sabay suntok kong paside, buray talsik sa tubig pa di. Pag-abot sa tubig, bulinihin na niya. Dahil niya aram niya. Ang pala si Aquaman. Kaputan sa liog si Thanos. Pakita nga sa dagat na hayop ka. Iyapon sa daga ulit. Tiriko si Thanos. Sabi mo sa iyo pa di. Kala ni Thanos. Tapos na. Ugwa pa palalas na matira sa iya. Bulinihin na niya. Umabot si Larry doon. Pawiro ni Larry doon. Mga baba. Putang ina. Talsik pa di. Talsik. Makusugong pala nitong mga bobo ni Gadon Anayop. Muli, baranga si Thanos pa di. Pagtindog ni Thanos, sabi na ni Thanos, sinurug-surugan nga nindo kung hayop ka mo. Kala ko baga, saro-saro lang. Buli ni umapod na ni back up si Thanos. Sabi na ni Thanos, hello, haray na ka mo. Kinaradog na ako idyo. Muray, may cellphone si Thanos. Yo, may cellphone po. Tamay dakulaan nga ng tabak. Cellphone pa daw. Puray ni, mag-arabutan na pa di saro-saro. Sabi mo sa iyo mo, umabot ng inot si Taguro. Bulinihin na niya. Garo halik pa sana itong gym. Mula ang sunod na umabot. Voltage 5. Dakulao na ngayop. Sabi na ni Iron Man, may ngayon garamitan ng robot. Sabi na ni Thanos, robot ka man baga. Ang sunod na umabot, aram mo ko si Isay. Oh, si Isay. Ricardo. Oh, si... Oh, tangina. May darang basuka. Tapos aram mo ko si Isay sunod na gabot. Si Isay. Isay pa di. Black Panther pa di. Sabi na ni Iron Man, ayop ka ngaya, traidor ka ngaya. Sabi na ni Black Panther, maray ngayon tauhan digdi, pasensya na. Buray ni hina niya. Aram mo ko siya ang pinakalas na nagabot. Si Isay nga ni. Si Isay. O rin sabihin ko sa mo, pinakamakapangyarihan sa gabos. Ayo. Aram mo si Isay. Si Isay nga ni. Duterte. Makusugo ng line up ang ayo. Sabi na ni Duterte kay Gadon. Puri ni rulong si Gadon. Nakailira na baga pa din, nakailira dyan si team ni Iron Man, nakailira man digdi si team ni Thanos, buray magsarabata na ngayon, boom, suruntukan, garo rayot, tapos nagpurunduhan na gabos pa di, panahiling ninda si Thanos, nakaarog na kanyo, snap na, sabi na kang iba, demo, mag-snap na si Thanos, ralaho sa Iron Man na ngayon, urobos, garo ba itong mga bye-bye, sabi na ni Thanos, kalagay nindo, madadawag nindo ako. Paghiling niya sa likod niya, bulinin niya. Pati si mga kasurog niya nayop, nagralaho na. Paghiling niya duman sa ito bagang kamot niyang dakulaon, buray sabi na ni Thanos, bulinin niya sala palan si setting ko ang hayop para palan ito sa gabot. Buray, may setting palan to si Thanos. Buray, paghiling niya sa bitis niya, o ito na, naglaho naman siya. Mainggan na. Eh pade, naduman ako, tatigpabakal sana ako ni Mamang Suka. Napaagis na ako. O sige na, nasugo ka lang pala ni ina mo. Sige na, umuli ka na. Iyo. Baka istoryahan ka na naman yung tindahan, dumiritso ko na sa endo. Baka mahumbalang ka ni ina mo. Muli ka na iyo.